Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba para. Oyentenan bon tardi. Bon bini den nos programa di awe. Naturalmente nos ta den otro programa di Na Voz di Boneiru 24.7 FM y cu pa concientisa y informa esey ta nos meta nos ta ketu bay ta sigui bin y sigui purba trece dilanti asuntonan cu nos ta kere ta di importancia pa den nos proceso di ta miho informa y ta mas consciente riba asuntonan cu ta hopi importante pa nos. Ya, mi sa cu nos mi ke mendi importante den nos desaroyo, importante den nos relacionnan, den nos caso sigur relacionnan cu nos tin cu Hulanda. Ta p'esei nos ta kanando un kaminda di trayektoria pa bai bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, pasobra esei ta un kaminda ku e disputa, si, ta un disputa ku tin riba e status di Boneiru, riba e, si, ta un disputa e ta, pasobra pueblo a ning'é nan a imponé tòg, meskos a papia ku e pueblo di Sint Eustatius. Nan a imponé riba dje i ora no ta algu algu permanente esei ta. E ta algu ta den disputa, algu ku ta wòrdu te ora ku bin un aklarashon, anto e aklarashon nos ta buskando e yudansa nos ta buskando pa guia henter e e e proseso di derechonan humano di un pueblo, derechonan demokratiko di un pueblo, derechonan outodeterminashon di un pueblo, derechonan di desaroyo di nos di un pueblo. Ta buscando na e adres, como dice na e adres nan bisa no, na e lugar corecto caminda tur e con ta ancra, esey ta na Nacionnan Uní. Aynan e ta ancra, aynan tin e acuerdonan ey, ta aynan nos ta buscando e solucion, so ta aynan e solucion ta pa tur otro islanan manera nos, chikito of grandi, pasobra tin di mete nan bisa ya isla chikito tin bia ta como ta haci con nan, no. E ta bai over di kon grandi e isla ta, kuantu hende biba riba dje, tur kos ta bai case by case, kaso pa kaso. Pasobra esei nan a spanta tur hende, ya, bo chikitu, keda ketu, tuma, tuma abuso, tuma, nan trapa bo derechonan, keda ketu pasobra bo chikitu, no nan a duna bo sèn, keda ketu, no bisa nada, nan hasi kiko, nan hasi kua, no. Bo haña derecho, abo a nase ku e derecho ei, abo tambe a nase kuné, esunnan ku a no sa mes ku a entreg'é si nan sa, anto wak nan sa kiko nan bisa, bo a nase kuné, anto bo yunan si tin ku hañ'é, pasobra abo a nase kuné ta pas'é over pa nan, esei bo a brua, faya. Traishoná, tur sort di palabra mi por usa, pero mi a usa palabra mas suavenan. Awe tardi, anto tin a su manera pa entre bek bek na bo yunan, pa nan nietonan hañ'é. Esei ta e úniko deal ku tin. No tin otro deal na mundo actualmente. Por ta ora bini Tercer Guera Mundial lo bin otro deal, pero deal nan ke wòrdu traha na Segunda Guera Mundial. Hulanda firma, si bo no sa, buska pa lesa, bai buska riba internet, of si bo no sa, skucha skucha, anto no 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 buska mooi pista ku loko no papia, pasobra kon aki tur ta dokumentá, bai riba internet, bai riba Nashonnan Uní, tin buki, tin puntra otronan ku si a lesa of mes ku no ke lesa, esaki ta e base di nos kombersashonnan, e base di nos programanan, e base di nos lo sigui kana kuné tambe, so nos ta nada di primintí niun hende. Nos simplemente ke bisa, Seki a wòrdu palabrá. Bo a lesa, bo komprendé ken skibí kinan? Si a skibí na tur idioma, nashonnan a skibí na tur idioma. Papiamentu so e na skibí, na. Pero tur idiomanan ku nos a konsider'é ofisial, na ingles na promé lugá, na franses, na spañó. Asta na hulandes e wòrdu tradusí. Ke meni kon nan no papia aki nada no ta inventá, nada no ta no ke gana niun popularidat ku niun voto no mester pa nada. Simplemente ta kosnan ku tin pará, ankrá pretu riba blanku. Entonces nos ta buska trese bèk padilanti pa wak kon nos por atendé ku e asuntu aki. Bon, awetari nos tin un dicho. E dicho ta bisa mundu, nos por bisa Boneiru tambe komo parti di mundu, ta sufriendo masha hopi. No pasobra e violensia di hendenan malu, hendenan kruel, pero pa motibu di e silensio di hendenan bon, e bon hendenan. Mi ta ripitié, bon hende ta un bon kos tòg? No komprende mira, bon hende ta masha bon kos, mihó kos nos ta tur ta bon hende. E ripiti un bia, mundu, Boneiru tambe, ta sufriendo masha hopi. No pasobra di e violensia di hendenan mal, hendenan ku ta kruel, pero pa motibu di e silensio di hendenan bon. Ke manera ora bo ta un hende bon, hende ku no hasi malu, hende ku sa kiko diferente entre bon ku malu i ke yuda, si bo keda ketu, si bo no ekspresá bo mes, e tur e konan ku malu na ei, ku nos a mira den korant, skucha televishon, radio, tur kos, si bo keda ketu ta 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 sigui sostené esei, anto bo silensio ta hasi bo kómplise, bo silensio. No ta skapa bo tampoko. So esei ta realidatnan, nos tin bisa nan aki aya de bes en kuando, pasobra ta esei nos lo sigui hasi, nos lo sigui bin sigui papia, anto komo maske ta un vos di protesta, un vos di loke sea, di resistensia kontra algu ku no ta segun palabrashonnan Segun akuerdonan, segun tratadonan, segun derechonan humano, segun nunde kosnan ei lokual nos ta pasando den ki ta no ta di akuerdo kuné. Ta p'esei nos tin ku papi'é, nos sigui bis'é. Esei nos lo sigui hasi tambe te asina leu. Bon, di mes riba e tema ei nos tin rekonosé òf nos tin ku para ketu un ratu. Na mester amigu, kolega ku bai laga mester nos òf laga mundu hopi yòn ta señor Zamir Amunyubi. Mi sa ku hopi hende papia obi Zamir, mi sa ku hopi hende dianan aki ta reakshonando, awe tardi tin nan ta bai hib'é su ultimo lugar di sosiego manera ta bisa i di mes. Nos palabranan di kondolensia i forsa na famianan i tur hende ku ta Samir tabata bon kuné ku ke Samir bon. Bon ami mes a kòrda Samir soba dia Samir nan bin biba na Boneiru promé bia òf dia nan a bin biba na Boneiru Samir ku Aimet nan ta muchanan diesdos diestres aña nan ei nos ta amigu ese tempu nan Nos ta hunga tennis huntu, nos ta hunga tennis basta huntu ami ku Samir ku Aimetnan aki. Dia nos ta lanta huntu pasobra mi konosé Samir for chikitu. Despues nan a keda basta kontakto ku e famia di tata ku tambe muri un par aña pasai, nos Eddy òf Paluico mi tata yam'é. Nos tin hopi konosí ku nan. Durante tempu di mes nos bida nan a kambia, nos tur a hasi nos kosnan. Pero den rand di bia nos a bola topa otro bek. Na grandi na aki kaminda nos a kuminsá atendé e asuntu di Boneiru. Dil ku asuntu di Boneiru, Samir ta un esnan ku tin hopi kurashi, Aimee tambe. Pero Samir tin un tiki mas kurashi den parti di komo di bai dirèkt riba algu ku sea ta kontroversial òf no òf ta kiko, e ta e ta hopi hopi mas dirèkt riba dje. Esei a bin riba dje aki ratu djis aki. Of por ehèmpel loke a pasa último ku Eco Gezaghèber, pero promé ku esei mi djis ta pasa un ratu pasobra ta importante, so nan a sostené nos durante e trayektoria ku nos a kana ku nos ke Boneiru bèk. Basta basta bon, basta formal. Mi a duna un par di ehèmpel. Por ehèmpel, nan ta esunnan ku a yuda nos ku Samir, mi a kònta dje nobo di radio, of di radio a piando e tardi pa direktor no kere mi bai hasi propaganda pa niun otro radio, mi ta bai hasié. Pasobra tin un hende ku a kontrolá mi bon kontrolá aki den, no mi faya bisa nada. Pero no, over di e manera papiando, so nan, nan disponibilidat pa. Sostené algu ku hopi hende ta tin masha miedu mes di atendé ku mi. Pasobra lokual mi a papia nan bisa, Dios sa ku nan ta pèrdè trabou, Dios sa kiko, pero Samir tabata un ku no tabatin miedu nunka. El a disidí di yuda òf yuda, duna oportunidat pa entrevista, duna oportunidat pa tur sorti kos. Asta mi acorda tempu tempu nos a bai p'e referendum di 2010, 2015 referendum ku ta marka diferensha te ainda den tur lokual nos ta bezig kuné. Ta esei ta e motibu legal ku nos por sigui bringa pasobra esei ta un di e basenan mas konveniente ku pueblo wòrdu goberná den un status kontra su boluntat, si, kontra su deseonan, kontra derechonan. Entonces Samira tabata un personanan hunto cu su colega, e tempo e tabata of su colega, nan a dicidi duna nos posibilidad na nan radio, anto nos a corda con nos a prome ke referendum di 2015 caminda nos a haci hopi movicion via radio pa por a logra informa pueblo Bonaiano. Debidamente caminda tin otro emisoranan of instancianan a un manera of otro tabata casi a bira casi imposibel pa por a haci nada via nan pasobra cu a bira mucho e asunto di referendum 2015 a bira e no ke si a bira algo na un nivel mas alto cu cu normalmente bo bisa mester ta carta habri. Di dos banda, nan a disidí e tempu pa duna nos posibilidat pa por a kompartí e mensahe e motibunan di vota no e tempu ei. Anto esei e tabata na un ròl hopi grandi, p'esei mi a rekonosé e tari. Ademas nos a lanta huntu chikí, pero tambe komo un persona na grandi ei ku tabatin un kurashi enorme. Anto mi a terminá ku un parti, no terminá mi kuando parti chikitu ku mi a duna loke a pasa ultimo tempu ku Nicky òf a yega na e situashon ku ta na final aki, mi a bai rekordá, pasobra esaki ami ta keda bisa di mi mes, nan a puntra mi ki mi ta papia di dje betari, esaki ta un kos mi keda papia obi dje, ta el a mustra un di e kurashinan mas grandi òf mas den e parti di. Como se di periodismo of reportero na Boneiru. Anto esun e caso cu Jaime ta papia ora cu el a bay tras di e movicion di gezaghebber cu a dal auto, fuma, core bay. Nos casi sigur nos a lubida esey, pero no, esey mi recorda cu como un di parti heroiconan ultimo di Zamir tabata esey. Caminda e a disidí di bai tras di esei pasobra si ami hasi algo malu, pió ainda, ami hasi nada malu na ku mi sera mi ku bui hasi e kos ku mi, in kambio sin hasi nada. Gezaghebber, si, esun mandatario máksimo di Boneiru ku mester ta e ehèmpel pa e isla, pasobra te ta representá lei ku òrdu ku tur sorti di kos, mañana yam'é, e a kometé algu. Kontra el kibra lei den mi punto di bista manera konte manera kuater bia asini den un solo shot anto a splika nan dikon mi a bisa el kibra falta kuater kibra kuater trapa kuater lei viola kuater lei den un solo tiru. Anto Zamir esun ka bai tras di e indikashon bai tras di tepnan i bai busk'é i a saka e bèrdat. E bèrdat kiko pasa e e dia ei i ken gezaghèber Reina, si, señor señor Reina, si, ta notisia papia over dje, no papia mi papia over di hende, pero na papia over di e akto heroiko di Zamir Ayubi ku a disidí di saka e koi na klaridat. I esei a kost'é tambe. Esei mi sa, pasobra mi konosé bon bon, pasobra nos ta rònt di dje, nos ta tur su asuntunan òf tur su hopi di su kosnan el a kompartí ku nos, mas ku mas hende sigur, pero un di nan tabata esei, tabata e kaminda ku bo a mira ku na Boneiru no ta bo no ta wòrdu respetá ora bo papia bèrdat. No papia bèrdat komo reportero, pasobra tin hende papia bèrdat anke na den otro den otro sa den otro posishonnan pero un reportero e trabou ei esei ta un derecho humano e ta e yama free press no ta existi demokrasia tur hende papia demokrasia derecho fundamental sagrado bla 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 dia aden dia afo na radio na televishon tur kamin no tin derecho sagrado sin tin Prensa liber o libertad di prensa. No, si, si, no por tin libertad di prensa. Si, bo kere goy? No, hasta tur dia tin bo tende noticia tur mainta, tur merdia, tur ora bo tende noticia, pero esey no ta libertad di prensa. Locual libertad di prensa locual Zamir a haci. Saca un berdad cu mester worde saca. Esei ta un derecho di kada siudadano pa sa loke ku a pasa. I no esei so, ta un derecho di un prensa, di prensa ku ta supos di ta liber, tin e protekshon komo un derecho humano pa e por bisa e bèrdat. E ta opinion e ta bay duna ku la hasi bon o la hasi malu of kiko ta gewoon esaki a pasa. T'esei ta demokrasia. Demokrasia nan ta bay vota ora ku nan konta bo un storia, vota pa bo haña master plan, vota pa bo haña kiko, vota pa bo esei ta demokrasia, esei ta kontamentu di storia ku niun hende nan ku konta e storia nan por disi nada over dje. Demokrasia ta ora ku tin algu pasa. Un parti grandi di demokrasia ta ora algu pasa ku prensa liber ta report'é e kon manera ta. Dikon? So ke hasié a baña informashon ku por yuda bo komprondé kosnan i krea opinion na bo mes i abo mes ora di tuma desishon bo tuma desishon konsiente pasobra bo tin informashon. Pero si skonde koe for di bo anto bisa tin prensa, no prensa a liber, recorda no papia to, anto bo ta un derecho democratico, bo sagrado bay vota, bo vota sin sa net net nada, bo so ta riba na Bonaire cu nan yama e co redu, so redu so, esaki a bisa ken, esaki a bisa cua, esaki a djo sa esaki, pero prensa ta raporta facts, anto facts ta locual cu a pasa e dia. Unda ku Zamir a raportá. Anto el a raport'é kiko a pasa, tur e prensanan ku mi a mira a manda tur sort di kopa e dianan aki, na duelnan ku nan, e prensanan mes a laga e meneer aki kai na awa, anto nan mes a kit'é for e trabou. E no por haña trabou nunka mi mas. Riba internet e mester bai sigui e hasi radio, riba internet. Yo, manera no hasi kos via Facebook, anto un meneer ku a traha henter su bida den kon aki. Pasobra el a saka un bèrdat afó, dikon ta kontra gezaghebber el a sak'é, ta esei ta e problema, el a sak'é kontra dimi, tur hende lo ta kontento, yes, por fin no hay demoño. Pero dor el a sak'é kontra gezaghebber, Samir a pèrdè tur kos, so nan a kit'é e trabou mesora, p'e motibu ei, e no por haña trabou mas. E ta lora, anto no es eso, tur hende sa e parti di su famia no, ku su yunan, no tambe sa riba internet e mester a bai sigui a su trabou, so hende a bai traha otro kola, e purba un par di komai ta bisa si, pero esei ta su pasion, esei ta su bida, kola semper riba internet mester a bai lora, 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 anto sin tin nada, uniko motibu ta pasobra las djis kumpli ku loke ta derecho humano ankrá internashonalmente di prensa liber. Si tin un kos ku pueblo mester sa, sa ke, bis'é. No bisa mi ku nos tin prensa na Boneiru, prensa liber, prensa kiko, prensa kua. Of kiko kiko no ta bèrdat. Pasobra si ta bèrdat, Yorin Zamir no lo a pèrdè su trabou, tur hende no lo bira lomba p'e ora ku la trese koe dilanti. Anto brua tur su bida, si su bida brua su amistad e parti, so ya mi ke bisa e tari pasobra esaki ta na su honor mi konta e konaki pasobra por ta no ta papia dje mas tampoko den futuro, pero awe mi bis'é pa tur hende kòrda ta gezaghèber su kaso a brua e kos, anto gezaghèber. A haña un di dos nomeshon, dominashon, la haña di dos término, esei ta su rekompensa pa kibra lei. Pa ku tur hende otro kibra lo haña un problema grandi kuné. Promé ko, o bebe fuma. No, tur hende mai bebe fuma, sorry, sorry, sorry. Tur hende mai bebe fuma kuantu ku nan ke ser. Bebe fuma na promé lugá kore outo. Esei sin di mag. Esei ta kastigado pa lei. Dos. Kibra propiedat di hende koriendo outo, esei ta tambe ta un infrakshon legal, kriminal. So nan a yama mi kriminal ora ku mi bisa nan bisa kiko bo ta skibi un karta kabe bou brua no ta gaña, si nan a gaña di mi, si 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 a mi bisa palabra duru pasobra e meneer sa, meneer Mercelina sa ta gaña la gaña so lokual tin skibi den karta lokual ku la bisa na na na. E fiscal gaña grandi skibi den papel tambe pero anyway sa gaba si a kibra propiedad di hende si esei ta un infraccion legal anto ora caba kibr'e ta un cos caba cu bay nan yama e accidente pero ora bay biendo e accidente mas ora bebe su bira algo castigado pa ley despues ora caba kibr'e core bay. Esei bira di tres infraccion. No esei so. Bo a kore bai tambe. Tin bia bo perde kabes kore bai. Anke na nivel bo tin magi perde kabes kore bai. Ñora so ta bo representa ley, ta bo tin para ketu, ta bo tin disi, ta bo tin duna ehempel, ta bo tin ku defende tur kos ku otro hende no tin magi hasi, bo kore bai. Bo kaba kore bai, senta kla ainda. Ora bai konta hende na rond di bo. So bo bisa un hende, so bo wandi koe, e ora kuminsa kontene nan, bo bo kuminsa komete un krimen malo. So tanten ku hende no mira ku ta bo, ainda bo bisa, hey, nunka mas yo lo haña sa. Anke bo kibra lei trek bia kaba, prome ku bo kontene. Ora bo kontene ei, e ora a bira kuatu, pasobra bo hasi hendenan huntu ku bo komplise. Huntu ku bo krimen. Sè, tur a bira komplise. Esun ku bo a konta promé, di dos, di tres, tur ku a bin reuní huntu ku bo i sa ki bo tin hasi, tur a bira komplise huntu ku bo den e krimen. Anto boso no hasié. Boso mester ban, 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 ban warda bèk anochi mes, bo sa koe, ya, mi a pèrdè kab'é bai. No! Su manisé, bo a lanta bai. Krimen Ya, mi ta ripití akoki pa pasobra esei ta mi parti ku mi keda bisa kuminsá. Bisa mi ta bai su ultimo lugá di sosiego, pero esei mi ta keda djis ya bai bèk riba dje pa mustra ku ta un manera ku ta un di e ultimonan ku tabatin e kurashi komo un reportero real. Di bin ku kosnan ku otro hende tin no ke atendé kuné. Dikon? Pasobra nan no ta real den nan trabou di ta reportero. I reportero nifiká reportá kos ku ta popular so òf reportá kos ku tur hende ta keda bon ku bo òf reportá na un manera ku bo ta keda oke. Esei ta bon, pero tin ora tin kos ku tambe ku bo sa anke ku e por trese basta kos pero ta esei nan a duna p'esei tin derecho humano pa proteha prensa sino no papia ku demokrasia no papia ku di derecho sagrado yunde ku e kens nan pasobra yunde ku nan ta eksisti si bo no por ehersé òf para riba puntonan ku ta duna un otro un bista di kos ku no ta popular òf ku lo bai resultá den bo pensamentu ke lo bin haña backlash pa bo pasobra bo a hasié. No! Bo trabou ta raportá lokual ku a pasa. That's it. Ora bo bai kuminsá duna opinion, e ora nan por bai por bai kuminsá bai persiguí bo, buska bo riba bo opinion riba un kos ku a pasa. P'esei kuando nan papia nan ta raportando, ta raportando, relatando. Awe tambe no bin papia nada kontra niun hende, komo nan relatando factsnan, susesonan. No bin pone riba, no bin kita afó. Anto esei ta trabou di un prensa. Awor ki tin prensa nan a bira manera si mi skibi un ko na ku e bòl di kab'é bou mes. So nan haña importante ku ami tin mag di bisa ko ku ami kere mester bisa. Na ku mi ku un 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 artíkulo di mi ku e drecha na nan manera Kon ei no por. Tin dos kos. Si bo ke duna komentario tin tin sistema pa bisa esaki ta komentario di tal hende, esaki ta remetido, esaki ta ekspreshon spesial, loke sea. Pero notisia ta keda notisia. Aki a pasa, aki a pasa asina aki. Sageber a kore burachi dal su outo den kura hende kibra kore bai fuma keda sin bai raporta. Anto despues un dia bin bek. P'esei ta notisia, nada mas. Anto e meneer aki a wòrdu kondená pasobra el a relatá esaki bèrdat. P'esei tabata. Anto sobrá e kosnan tur hende ke papia over dje, fine, masha bunita mes. Pero esei tabata e parti ku keda tres dilanti awe tardi den konmemorando Samir ku ta mi haña den un di e último reporteronan real ku ta tin na Boneiru. Ku lamentablemente a bai hopi yòn, si hopi yòn mes, anto anto p'esei ami tambe ta sede parti ke so mi ta bai papia over di su parti kon la bai kos nan esei ta otro diskushon, p'esei ami ta bai tende dje mes pasobra esei ta hopi mas kuminsá konfliktorio ke esun ku mi ta papiando dje. Ke men di bon ya asina bida ta. I tin bia e momentonan aki ta sosode den bida i awe tardi ami djis ke rekat'é komo un di e heroenan di prensa boneriano pa su aktonan di kurashi. Mi a konta un parti na prinsipio pero su mas di kurashi ku mi rekonosé mes be ta dia ku la eksponé gezaghèber i gezaghèber a haña Un siguiente nominashon nos a mira pera trabou, pera tur kos. Esei ta nos komunidat boneriano, tur esunnan ku e mes tene nan ei, a mira nan ku hasi masha ku e dianan aki, pero boso niun no a respetá, boso niun no a respetá e meneer den su trabou. Su ta purba hasi su trabou tabata reportá, informá. I esei nos ta desea forsa na su famianan, su nan ka keda atras, su yunan. Spera ku tur kos ta bon. Bon, nos bai un break, nos ta bin kòmbersá. Un break. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos Kier Boneiru Bek no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk. pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié, di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Nos ta bek den nos programa Nos Berdad na Voz di Boneiru 94.7 FM di mes con ta di mas di informacion y concientisacion. Esey ta nos meta. Si den cuadro of den riba nos trayectoria cu nos ta canando pa pa cana pa bay bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uni, si bo wak bon e ta bayendo masha masha bon mes. Dikon? Pasobra ora ku bo ta hasi algu ku ku yu ta preokupa kuné pasobra ya e ta e ta e ta e tin importansia òf pasobra ya ku nan hasi e lo keda mesun kos pero ora bo mira ku kuminsá bin resistensia i keda bin resistensia bin resistensia subi di nivel nifiká ku bo ta yegando mas serka di e solushon òf kaminda ku por hasi algu lokual ku tabata parse imposibel i nan tur a bisa mi ku no ta posibel mas. Leu mai koko bezi kuné pasobra nada mas mi por hasi. Entonces a pone mi disidí di start i esei a pone kana tur aña despues mi sinta ku e tardi pasobra tur e lidernan di isla ke a bisa mi no por hasi nada mas. P'esei yunta mi muntra mi nada mas tampoko pasobra nan sa ku nan a bisa mi asina. So no wou kina bisa mi na principio eh 2010 diesun aña mi a puntra nan cada un ki por haci pero anyway den cuadro mi a explicando aki ta cu nos ta busca cana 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 si bo ripara cu antes no ta tin Hulanda no ta paga atencion mes na nos awor nos cuminsa papia cu Nacionnan Uni bay Nacion Uni Hulanda di aha Susea e na ke papia un ko otro Nashonnan Uní. So ora nos a bai Nashonnan Uní, sa kiko hende nan a bisa nos nan? Of e ambasadornan, representante di e paisnan, nan di Hulanda, pero no tòg. Nos no sa lokual lo bisa, no ta asina. Hulanda semper a bisa nos ku boso tur ta igual. Den Reino Holandes, tur tur kos mesun kos. Si, si nan a bisa no, serio, e koki ta e bèrdat. Vários nan, ki bo sa bin papia? Nèt Hulanda, Hulanda ta un pais riku, kofi ki bo a papiando anto? Awèl, esei ta e mensahe òf loke el tabata bibando den komunidat internashonal, ku bo sa parti di un pais riku, si. Hulanda, anto Hulanda a bisa nan ku nos tur a igual den reino, tur kos, tur islanan, nan a kere nos manera islanan, ta un par di fransesnan, pero isla franses mes no ta igual tampoko, so nan take chance, nan a kere algo asina nos a biba aden, nan no sa mes of nan no nan ta sa mes lokual nan ka pasa, anto tin otro mas leu kaminda nos a bai tambe nan a bisa si nos tabata sa te ku dies dies dies. Ora ku Antillas wòrdu desolvé, esaki ta otro gruponan grandi di Organisashon Mundial tambe òf di Karibenan. Sí, nos ta sa te na djes djes, djei na si nos no sa mas kiko pasa despues ku e islanan kiko. So nan a tin relashonnan ku Antillas, Antillas nan a tin relashonnan ku vários internashonal tambe. Antillas a tin basta un un envolvimento den relashon internashonal, pero despues djei nan Tur e kosnan ei a para ketu ketu. So Hulanda kue tur e regen. La kue isla, tres islanan bes, la aneksa nan, Boneiru, Sint Eustatius ku Saba, kita tur power for e tur hende, kita power for e gobièrnunan, kita tur kos. I e otro islanan mas grandinan ei, Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten, la kue nan regen mesora. Wak kiko bo papia, wak kiko bo bisa, so bo bo no ta haña sèn, si no bo no ta haña kiko, si no no sera bo, si, si no sera bo lider, nan a sera nan, si no nan a hasta tin lidernan a muri, pasobra nan ta papia hopi den direkshon di Hulanda, nan a muri, a wòrdu asesiná, si, asina e kos ta bai. Pero anyway, nos a logra. komo organisashon no gubernamental, organisashon ku no ta mará na gobièrnu, so Hulanda por bisa nos, lo expliká dikon. Un hende gobièrnu sali for Boneiru òf for kualke di e islanan di Antillas ki bai internashonalmente, ora e papia algu einan, internashonalmente bira relashon eksterior. Anto e asuntunan di e islanan aki ta asuntunan interior, ke nada interior di e islanan aki otro lugá no por atendé kuné, ni otro pais. Anto relashon eksterior ta Hulanda ta komandá, ke men di lokual a pasa ke no por wòrdu spliká ni kontá fásil òf sin Hulanda ta na altura òf sin outorisashon. Ke men di just esei ta pa komprendé kiko a pasa nos sa pasobra nos a nos a lastu añanan nos a atendé ke riba e nivel aki. Dikon? Pasobra nos ta un organisashon ku ku no ta no ta gubernamental ke men di Hulanda no bisa nos kiko nos por papia laga e papia pafó di islanan aki pasobra nos ta papia pa gobièrnu, nos ta papia riba nos título di derechonan di hende. Esei si nan por stroba nos di papia riba dje, esei nos ta logra pasa papia kaminda ku gobièrnunan no por yega un kaminda bin bisa nada pasobra Hulanda a blòkia tur kos, nos si a logra papia. Anto esei a trese un problema pa Hulanda, pasobra Hulanda mester wak kon e ta e ta brua lokual nos a papia e bananan. Den kuadro ei. E siman ku pasa ei tabatin otro un okashon kaminda Hulanda a invitá e tres prome ministernan di islanan di eks Antias bai ku nan nan prome minister hulandes doño di e islanan di tur señor Mark Rutte bai ku nan Nashonnan Uní. Den kuadro nos a skibi un karta stret dirèkt kòrda bon si bo skucha karta bo no ta akusá nan ta pregunta nos ta hasi nan. So, mi bo a custa ainda si mi tin cuminsa tin prueba. So hasta cu prueba di ley hues, hues tin mas bisa prueba ke na klop. Bo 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 no hañ'e di un lugar bon, esei na klop. Anke prueba bon bo us'e. Awel esaki ta preguntanan nos tin nos a haci via di un carta habri na e prome ministernan di islanan di ex Antiya Hulandes. Dicon pasobra tin e Asamblea General a tumando lugar na e momento aki? Kòrda bon, e parti di asamblea aki no tin nada di haber ku e parti nos ta bezig kuné, e parti di dekolonisashon, komité di dekolonisashon. Esaki ta e asamblea general kaminda Hulanda komo pais a representá tur e islanan di e reino, anto nan a invitá. Anto esei nos a skibi un karta. Mi ta les'é despues ku tin tempu mi komentá un ratu riba dje. Karta lesa asina aki. Karta habrí n'e promé ministernan di islanan di eks Antia Hulandes, fechá bintidos di sèptèmber 2022, bintiun. E promé ministernan karibeño lo ta adorno hulandes o nan lo eksponé e violashonnan di e Karta di Nashonnan Uní dor di Hulanda riba pueblonan hulandes karibense? Un pregunta. Na momento ku prome ministernan di ex Antilles, asina yamá islanan òf paisnan outónomo, atendé e di 76 Asamblea General di Nashonnan Uní, mientrastanto ku nan gobièrnunan i parlamentonan di nan islanan ta subordiná na poder di e gobièrnu di prome minister hulandes Rutte. Sekretario di Estado Knops ku a forsa nan, e islanan Kòrsou, Aruba i Sint Maarten pa entregá i sede mas di nan ya limitá outonomia ku nan tabata poseé, ku tabata kai kaba bou di mínimo standard di Nashonnan Uní i lei internashonal pa nan por a haña ayudo pa Covid 19. E pregunta ta ku nan partisipashon ta boluntario òf ta bou di benasa di Hulanda pa propaganda hulandes? Nan lo partisipá den reunionnan di alto nivel i lobby pa fondonan di Sustainable Development Goals, konosé aki komo Millennium, no, konosé aki komo Development Goals, i Small Islands Development Islands, SIDS, di Nashonnan Uní bou di menasa hulandes. Nan lo partisipá. E kuater prome ministernan ta na nivel igual? Pregunta. Kua prome minister ta e hefe di delegashon pa e Asamblea General? Mas pregunta. Ken lo papia riba e podium? Un prome minister? Un minister di Reino? E ambasador na Nashonnan Uní? E prome minister di Kòrsou, Aruba òf Sint Maarten? E pregunta principal ta si cu e Prome Ministernan Caribense lo expone y denuncia na Asamblea General y mundo e agresion Hulandes y violacionnan comete contra e pueblonan Caribense di Reino. Nan lo conta Nacionnan Uni y mundo e berdad? Hipocresia di marca mayor ta cu e Prome Minister Hulandes Rutte cu ta asisti no ta e gobierno oficial nobo di Hulanda pasobra e eleccionnan Hulandes cu a wordo tene na maart 2021 te cu awe nan no logra forma un gobierno. Especialmente debi cu e proceso aki di forma gobierno primeramente A gobierno cay, e e proceso ta worde mina pa e explosion di escandalonan di racismo, discriminacion y corupcion y victimisando e mesun ciudadanonan Caribense cu ta wordo mes representa na Nacion Uni pa propaganda Hulandes aki. Ademas, con ta posibel cu e comite CERD, CRD, resientemente a akusá e gobièrnu hulandes di violashonnan di derecho humano i seriamente i fuertemente a kuestioná e mesun gobièrnu di promé minister hulandes ku a fòrsa e akuerdo di koho i kontinuashon di kolonialismo hulandes riba pueblonan karibense di Reino, miéntras tanto ku e promé ministernan di karibense ta asistí na e show hulandes na Nashonnan Uní? Pregunta. Nan lo no ta cometiendo traicion di nan mes pueblonan? Pregunta. E campaña pa lobby pa e fondonan di Sustainable Development Goals 2030 y CDS door di e Prome Ministernan Caribense subordina no lo wordo usa den mesun strategia cu Millennium Development Goals, fondonan pa eradicacion di pobresa cu e Hulandesnan a usa exitosamente pa atrae, dividi y destrui Antia Hulandes. E asina yama islanan autonomo no lo tin mesun suerte cu Boneiru, keriendo door di entrega nan autonomia nan lo ricibi e fondonan di Sustainable Development Goals. Te ku awe, pueblo boneriano no risibí fondo di e Millennium Development Goals pa eradiká pobresa. Esaki todo lo kontrario. Ku e promesanan ku a wòrdu hasi na e aneksashon ilegal di Bonaire na dos na dies dies dies, ku a resultá den mas pobresa ku nunka ántes. Tres banko di kuminda a surgi bou di gobernashon kolonial hulandes. E hendenan lokal mester traha dos pa tres trabou pa sobrebibí. I mas ku 50% di e populashon di e islanan ta biba bou di liña di pobresa. E mesun standaard hulandes ke men di mesun plan, mesun resultado pa e islanan kas, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten. Finalmente, e menasa mas serio pa nos islanan, Boneiru, su trayektoria pa riles ta Ku nan presensia di e prome ministernan na nashonnan i komo prome minister di e paisnan ku no ta independiente, paisnan semi-outónomo por konfundí algun di e estadonan independiente, espasialmente ora ku e tema di reinskripshon riba e lista di Nashonnan Uní di mesun e islanan outónomo aki wòrdu planteá na Nashonnan Uní. Esaki por seriamente peligrá E derecho legítimo di nos pueblonan pa wòrdu protehá komo un teritorio sin propio gobernashon bou di skrutinashon di Nashonnan Uní, kaminda Hulanda lo tin obligashon pa raportá anualmente na Nashonnan Uní den konformidat ku artíkulo shete tres. Esaki e momento na Nashonnan Uní pa e ministernan aki, esaki lo ta otro momento krítiko kaminda e prome ministernan di pueblonan karibense lo tin ku hasi un eskoho históriko. Nan, esaki ta e pregunta, nan bou di menasa hulandes lo skohe banda di opresor hulandes i traishona nan pueblonan un bia mas? Manera tabata e kaso na diesnuebe sinkuenta i sinku den di dies Asamblea General di Nashonnan Uní. Esaki ta e karta ku nos a manda pa hasi e preguntanan aki dirigí na e tres prome ministernan di islanan ku a akompañá Mark Rutte, e prome minister di Hulanda, na Nashonnan Uní e dianan ku a pasa aki. Riba e mesun karta nos a pone algun facts pa nan sa over di kiko nos ta papiando. Facts ta, mi ta lesa nan tambe komo un parti di añadishon na e lokual nos ta skibi. Facts riba kontinuashon di kolonialismo holandes den Karibe, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Bonaire i Sint Eustatius. Nos kuminsá Kòrsou. E prome minister di Kòrsou, gobièrnu i parlamento ta bou di supervishon finansiero no demokrátiko di nan presupuesto. Nan ta subordiná na desishon i leinan di Reino i ta permanesé bou di menasa fuerte di intervenshon dor di Den Haag i resientemente pa motibu di krísis di covid nan a wòrdu blackmail, sí, pa Knops, pa entregá nan mas outonomia i ta subordiná na un entidat hulandes no demokrátiko ku ta coho. ku ta poseé poder pa kontrolá tur aspekto di e isla, den otro palabra, debolbé na gobernashon kolonial den un flus supermoderno. Aruba. E Prome Minister di Aruba i Gobièrnu di Parlamento ta aktualmente bou di un supervishon no demokratiko finansiero di nan presupuesto i meskos ku Kòrsou, ta subordiná na desishon i leinan di Reino. A blackmail nan tambe pa firma entregá mas autonomia i dos di subordiná nan gobièrnu a un institushon hulandes no demokratiko, e mesun koho ku ta poseé podernan nan tambe a wòrdu debolbé na gobernashon kolonial den un flus moderno. Sint Maarten, Meskos, Prome Minister Sint Maarten, e parlamento i gobièrnu ta aktualmente bou di kòntròl no demokratiko di nan presupuesto i nan gobièrnu ta wòrdu dirigí pa Den Haag, ta subordiná nan desishonnan i leinan di Reino. E hulandesnan a abusá di káos despues di orkan Irma, e nesesidat pa ayuda finansiero pa rekonstrukshon i resientemente abusá di e krísis di Covid 19 ku un aktitut di sinofono a pone parlamento i gobièrnu di Sint Maarten bou di menasa i blackmail nan despues ku nan tabata resistí pa firma un akuerdo ilegal di koho ku ta subordiná nan demokrasia bou institushon hulandes no demokratiko. Meskos nan tambe a wòrdu debolbé na un komishon kolonial den un flus moderno. Boneiru, esei no sa, pero mi a skibié tòg, e pueblo boneriano ta wòrdu goberná den un status kolonial kontra di nan deseo. Nan demokratikamente legalmente a rechasá e status, pero mas alarmante ta e proseso sistemátiko andando, e kampaña di kolonisashon di imigrashon di establesé nobo Ku a kuinsa ku maneho habrí sin restrikshon di imigrashon pa tur hulandes europeo i sin posibilidat pa atendé o para esaki. E destrukshon i eradikashon di nos pueblo ta kompleto, sí, ya ku nos a wòrdu redusí kaba na un grupo di minoria riba nos mes isla den korto tempu desde e anekshon ilegal na dies oktober 2010 i kaminda nos a wòrdu ankrá, sí, Bou di derechonan desigual den Konstitushon Hulandes na oktober 2017. Sint Eustatius, mesun situashon ku Boneiru i ademas e akshon i intervenshon unilateral no demokratiko di e hulandesnan Sint Eustatius na februari 2018, derokando di gobièrnu legítimo demokratikamente elegí pa medio di poder abusivo di lei i polis i forsa militar riba standby dor di hulandesnan. Esaki a wòrdu sigui ku nombramentu di gobernantenan kolonial no demokratiko gobernando e pueblo stasiano i tenementu di un elekshon di farse na 2020 pasobra e lidernan ku e pueblo a elegi demokratikamente no ta poseé ni podernan pa desishon ni podernan ehekutivo i nan ta pertenesé bou di un gobernashon kolonial holandés. Esei ta nos situashon riba e islanan aki. Mi sa ku tin hopi hende a rabia ku nos ora nos a skribi e karta aki, pero ken te konta e bèrdat? Ken te bisa nos bèrdat? Pa otro hendenan sa ku lo por yuda nos un kaminda pa pa un kaminda un dia pa bisa Hulanda wak un ratu hendenan aki tin derecho tambe. Hendenan aki tambe mester wòrdu respetá. Meskos ku nos a respetá boso Hulanda riba na nivel internashonal, e pueblonan aki tambe. Nan tin derechonan. Ta pesey mi a papia, tin a bisa pesey mi a sigui bin, pasobra ta derecho mi papia, no ta bin bin buska voto, ni mester nada di niun hende, ta derecho ta, ta kos ku ta, komo bisa, preto riba blanko. Esei ta e situashon, anto kon nan ku nos skibi ku nada ta inventá, tur kos ta asina, pero tin hende, mes tin hende ku por bisa kon aki òf lansa e pregunta aki, nos a hasié. Nos sa tin basta reakshon internashonal. So nos a soba nan bisa, ha, kiko? Si, imposibel. Desei mi a splika kon leu nos a yegando ku e lokual nos a bezig aki, pasobra dikon nan a hasi esaki? Simpelmente. Paso si magina bo tres siman pasa asina ta tin ten un kaminda sali dilanti ku Hulanda a wòrdu kueshoná riba asuntonan na di derechonan humano. Asun di koho mes, koho, magina e mesun koho, e over di koho pa no komunika no papiando. Isla Kòrsou ku Sint Maarten, Sint Maarten a a a lider Kòrsou pasobra nos ta den kombersashon ku nan, nos sa tur kon aki. A lider op e kos, e kos bira un asuntu ku a bai nivel internashonal kaminda nashonnan a kuestioná Hulanda riba lokual ke ta hasiendo ku e islanan. Koho. Awor kiko e hulandes mi sa kiko gobièrnu a hasi? E ta mustra ken tin power. Su prome un de prome bianan algo asina ke a sali pafó na e nivel ei lokual ke pasa ku e e e raportahe ku ta tin e ku e prome minister di e paisnan ku a reklamá a dura asina esei ta otro storia nos mes ta tras di henter koki pero anyway no tin tempo pa splika tur e Tur e esfuerso, tur e kos, tur e sakrifisio, tur e nan ku a a a a haña a sakrifika pa lega sin leu pa hasi e e reklamo i haña atenshon i wòrdu raportá, i wòrdu eksponé. Hulanda a bisa, Ban Prome Minister di Kòrsou, ban Prome Minister di Aruba, ban, ban ku nos, ban ban fiesta i saka djente ku Mark Rutte. Anto e nan a bisa, Pero ta ken nan aki ta? E nan aki serio? Ata un a bisa prome por fin nan a chance di reclama algo tin hopi aña scondi. Ata prome minister nan aki nan, Kiko a pasa? Kiko ta pasa na isla? Nan bo bisa nada, pasobra nan di man bisa nada. Locual e Hulanda bisa nan bisa nan tin papia. Nan bo bisa locual nos a scribi aki, nan niun por sisi con aki. P'esei nos tin hacié y nos a hacié. Y asina a lo menos e nan a sa cu e nan cu a bay nan. Nan bisa bou di menasa. Pasobra di kel otro manera bo bai papia algu ku bo mes a ka nan a forsa bo firma pasobra bo mester esei pa bo pueblo keda para riba pia. Anto mes nan a bisa ban, ban ku mi, ban ban sinta ki nan bisa nan kon bon kos ta ayanan. Kos ta hopi bon, nos a yuda boso bon. Saka djente ku Hulanda. Anto den kaso ki tin algu ku e tempu a kaba pero mi bai reparti ki so e parti ku sa ku sa ripará e parti kaminda dikon Hulanda a hiba nan dikon pasobra Hulanda lo bisa nan ban buska sèn na Nashonnan Uní pasobra nan tin bai lòbi den den kon ken taba bis'é bai lesa e koe prensa ofisial di Hulanda den high level meetings. Pa e Sustainable Development Goals. No konosé Master Plan 2030 na Bonaire to? Wel, t'esei ta Sustainable Development Goals. Mesun triki nan a traha pa Bonaire, por no dam un sitio ke kòrda, dam un sitio menshoná su nòmber pasobra esaki ta dirèkt pa nan. So ta einan Hulanda kue nan kab'é bou. E di, ban eradiká pobresa na Bonaire, eradiká pobresa na Bonaire, ban haña sèn di pobresa, treshen miyon, kibra, ban haña esei ka nos na Hulanda, p'esei tin laso direkto a nase. Sí, p'esei a bin rastro direkto pasobra nos a bai e sèn pa pobresa di Millennium Development Goals di Nashonnan Uní ku Hulanda primintí nan, e lidernan di Boneiru tempi kibra Antias pa Boneiru bai e sèn pa pobresa. Boneiru a tres banko di kuminda la haña na lugá e sèn pobresa, tres banko di kuminda nan haña, sèn nan haña. Anto mes spièrtando aki sèn Kòrsou nan, mesun ku Hulanda así ke lidernan ei bai ku nan Nashonnan Uní aki Ban buska sèn di Sustainable Development Goals, bèrdat tin hopi sèn. Anto nan tin bai buska e sèn ku Hulanda fia nan ki di, anto pa Hulanda haña tur e sèn ei, anto e kita e sènnan ku e debe, anto e kuminsá manda su hendenan pa mi splika dikon nan a derecho riba e islanan aki, kuminsá yena nan e kokonas na Boneiru aki, bo ta mira dikon nan a kita tur hende for di lugá, pasobra hende di Boneiru nan aki bo traha i no trabou nan ei. Anke nan a bai mesun skol na Hulanda ku tur hende nai, nan por komprondé ni hulandes ni ingles, nan por traha ku karkulecha ni ku kòmpiuter, nan por hasi nada. Ta hende hulandesnan den mi sinta einan pa pa lesa un kos, komprondé, pa traha den kòmpiuter, pa konta. Yu hende isla aki no por konta. Awor asina Hulanda ta hasi kende nan aki, meskos Kòrsou ku Aruba. Kue nan bai ku nan nashon ei, bai saka djente, pasobra mester sèn pa rekuperá ekonomia, desaroyo. Pero esei, dor ke tin nan bou di su gara kaba, meskos ku a pasa ku Boneiru, ami mir'é, mi a bis'é, aki un par di aña nos lo bai komprondé trobe ku esei ta wega. No ta por nada bai Hulanda hiba bo yun kamin por nada. Si no tin sèn p'e haña, p'e! Bo kere hiba un kamin pa abo haña sèn, anto e no ke haña nada. Esei ta e sistema di. Ku nan a hasié pa semper, p'esei e sistema nan a sigui ta hasié, p'esei nos ta den koko no ta awe aki den e. Mi sa kon a yam'é aki, pasobra nan a primintí e lider boneriano, Ban kibra Antias, bo ta duna bo sèn pa kita tur pobresa na Boneiru. Te awe, kaminda nan a kibra fe dia te awe. Tur hende nan a bira ta dos tres trabou, tin tres banki di kuminda, etsetera, etsetera. Tur esei nos sa. Pero e parti aki mi keda tres dilanti pa komprendé e dianan aki lokual ta pasando na nashonnan i ke lidernan antiano. No ta zomaar e ta, i den nos kaso nos kier a spliké ku imposibel ku nos a bringando pa bai riba lista, anto a bin tres minister a bin saka djente bisa oh no kos a bon, ta hende loko nos ta na Boneiru aki òf tur hende na islanan aki. Bon, esei tabata tur pa awe. Nos ta bek djabièrnè tardi ku un programa similar. Pasa un felis tardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.